Tarsongon on ma molo pengarahan sian Polsek nangkin, ulaon adat ma, habatahonta i ma tapake di ruhut i. Jadi mangkatahon nangkin dibaen bapak i, bapak kades nangkin pengarahan tu hami. Hukum adat ma dibaen. Dalam arti, ya, aha ma adat na uhum molo di adat. Tarik tu son. Jala na paduahon muse. Sonari. Juhut do marpaung. Molo rangku tajou ma marpaung. Ndang gabe taruhononta be nuaeng on tu Porsea. Gabe bisa-bisa biaya be on. Jadi, ima pengarahan ni Kanit. Hukum adat ma jo tapake. Hukum adat on. Tajou ma sonari si aha? Bada. Jadi uhum i annon, ba isi ma annon di angka natuatua, aha ma uhum taringot tu si Bada. Nangkin paradaton, tabian na macam. Leba pangidoan, ba unang adong na lalu tangan. Jadi, ibaen ni angka hadirhon imana i son, sonari. Boha cara mangalap on? Turpuk hami nangkin dison be, ba, aha i, kades, ba molo boi marpangidoan hita, songon hami ompung, di hami anggi doli. Di hamu bapatua, marpangidoan hami, bege jo amang i Krispan. Marpangidoan hami anggim. Dohot secara hormat tu hamu hahadoli nami. Asa denggan hita marsipatoretoreon, marsipatoretorean. Ompung bapatua. Di roha nami nian unang ma holan sian hami na mangalap imana. Pasahat hami ma jo tu hamu hahadoli nami. Mambuat tuson imana asa tangkas tong pajumpang mata ni ia tu mata ni boto. Tarsongon i ma jo pangidoan nami bapatua dohot ompung. Alana dison pe nian ompung si Beku. Jadi, ya, adong tu saut itu. Alai dokkon hamuna, dokkon polisi, dokkon hamuna, hukum adat ma jo baen hamuna ninna. Ala hombar tu pelanggaran on. Ala adong do na berbuat. Baen na roha nian. Ingkon jumolo do alapon ni polisi imana tusan. Molo tung mardalan pe hukum adat, contohna, dibaen jolo imana tahalaan luar. Alai nga sahat jolo tu tangan ni polisi. Tarsongon i ma nian maksud. Tahanan luar jolo imana, imana manang na sadari saborngin. Asa boi mangkatai di huta. Molo na ingkon i do, alana songon on. Molo songon au, ndang malua sian jalur hukum. Alana annon adong do pertimbangan ni polisi, ala nunga mardalan hukum adat tabaen, berarti nunga mardame. Ndang adong be manang na ise mangantoi. Jadi hombar dison do antong nuaeng, boha do panorangion taringot tusi nangkaning dibaen hamuna tu polisi. Nunga tu tangkas nangkin hupatorang hami sude. Aha horso ni rohanta? Aha na tahatai dison do angka dongan saparadatanta Sidrabahal, nga tung sude hupatolhas hami nangkin tu pihak kepolisian. Alai pengarahan nasida songon i ma. Nang sude hupatorang hami nangkin. Jadi molo dung tabaen annon dison mangkatai hita taringot tu adat hukum ni paradaton. Boha, alapon ni polisi do imana? Muse buka disi? Molo dung annon, adong ma, adong do rahasia, ndang pola porlu bukaonta sonari dison, adong do dipaboto orang Bapak Kapolsek, kades nangkin tu hami sistem. Jadi laho mantok tu annon. Jadi hukum adat i ma jo tapake. Laho manyelesaihon on, adong do nga dipatorang nasida nangkin tu hami, boha do cara laho mambuat halak on. Ala paduahon. Ala tung taringoti ho nangkaning paboa do tu Marpaung saonari nimmu. Hape hita nga mangadu tu polisi. Boanon na ma annon boruna sian on. Tong muse gabe loja ni polisi hita mangalapi penyaksian ni boru Marpaung sian Porsea, boha do taringot tuson? Ndang, molo i ndang urusan ni polisi na manang molo taringot tusi do. Nga sude nangkin dipatorang bapauda nangkin, dipatorang hami nga sude nangkin di. Ba, tarsongon i ma pengarangan nasida tu hami.